Москва куоракка «Уникальная Россия» быыстапкаҕа саха баай культуратын таатталар делегациянан тиийэн билиһиннэрбиттэр. Маны таһынан биирдиилээн атын улуустар маастардара эмиэ бу быыстапкаҕа кыттыыны ылбыттар. Бу туһунан салгыы сюжеты көрүөххэ. Бүлүү Балаҕаччытын олохтооҕо уран тарбахтаах иистэнньэҥ, норуот маастара Анна Семенова быыстапкаҕа кыбытык тигиигэ маастар-кылаас ыытан үгүс киһи махталын ылбыт. Аны быыс булла эрэ илиитин ииһиттэн араарбат. Анна Николаевна Алгыс уонна Удьуор утума түмсүүлэр салайааччылара буолар. Онон быыстапкаҕа бэйэтин үлэтин таһынан иистэнньэҥнэрин үлэлэрин эмиэ аҕалбыт. Бэйэтэ эт илиитинэн икки аҥар сылы быһа тикпит сахалыы сонун быыстапкаҕа туруорарын таһынан муода фестивалыгар көрдөрөн үгүс киһи биһирэбилин ылла. Канон быһыытынан тутуһан тигиллэр диэн буоллахха, бу сон бу саннытыгар кэлэн бу манна бу олох сиигэ суох буолуохтаах диэн. Ол иһин дьэ бу манна сиигэ суох гынным. Уонна бу сону урут бу саха дьахталлара тигэн кэтэллэригэр бу төрдөн алта размертан 60 размерга тиийэ кэтиллиэхтээх эбит. Кинилэр таҥастара саптара оччолорго иһин биир көстөрө ыарахан, иһин биир бул тириитигэр аска атастаһаннар ылаллар. Ону бу сиэҕин бу маннык бу иҥэрэн бу курдук тигэллэр. Уонна бу барыта олох бу сииктэр барыта маннык сабыллыахтаахтар, бу онон бу тигиллэ сылдьаллар. Онтон бу сиэх тигиитэ бу олох бу бу манан сиигэ уох буолар эбит. Бу бу манан сииктэнэр уонна бу иннитигэр кэлэн бу бу манан сииктэнэр. Бу бэйэтэ канонун тутуһуллан тигиллибит. Онтон бу сон бу өттүгүн бу хокуората бу манна олох сиигэ уох бу тигиллэн турар. Онно бу барыта бу маннык бииргэ быһыллан бу тигиллэн бу өттүтэ эмиэ маннык бииргэ ону бу манан эрэ манна хайтан маннык гынан тигииттэн бу сиэҕин маннык олордууттан бу сон бу эн манна хайдах баарар ууннаххына бу мантыаҥ тэбис тэҥҥэ маннык маннык үөһэ тахсыһа ыйдьар буолуохтаах. Анна Николаевна маннык быыстапкаларга сылдьан киһи элбэҕи билэр, көрөр, сайдар диэн санаатын үллэстэр. Таатталар элбэх буолан хомуллан кэлбиттэрин хайҕыы бэлиэтиир. Выставка «Уникальная Россия» диэн олох элбэх киһини түмэр быыстапка эбит. Бу биһи Саха сириттэн бу Таатта улууһа култууратын үлэһиттэрэ, начальниктара бүс бүтүннүү бэйэлэрин маастардарын үлэлэрин аҕалан кыттыбыттара, бэйэбит төрүт дьоммут ииһин-ууһун барытын таҥаһыгар-сапыгар, иһитигэр-хомуоһугар тиийэ, быһаҕар хомуһугар тиийэ барыта кэлэн бу атыыга туруоран быыстапкаҕа көрдөрөн сылдьыбыттара алдьархайдаах олох үчүгэй диэммин сыаналаатым. Ону курдук эһиги биһиги эмиэ маастардарбыт Саха сирин маастардара, иистэнньэҥнэрэ, уустара бары бу курдук кэлэҥҥит эһиги бэйэҕит төрүт иискитин көрдөрүҥ, атыылааҥ уонна дьону бу курдук үөрдэ-көтүтэ сылдьыҥ диэммин бэйэм баҕа санаабын этэбин. Бу курдук Бүлүү улууһун уран тарбахтаах далбар хотуна Анна Семенова дойдубут киин куоратыгар төрүт культурабытын, таҥаспытын-саппытын билиһиннэрдэ. Парасковья Татаринова, Саҥа күн, Москуба. Ити курдук дьэ таатталар кырдьык даҕаны тиийэннэр бу саха культуратын олус сэргэхтик һырдаппыттар диэн бэлиэтии көрдүбүт.